Pancasila puniki munggahang patidis jagat kerti, jagra hita samasta. Basa Bali sané kamargiang salami asasih ring bulan Fébruari puniki wantah silih tunggil cihna uratian Pemerintah Provinsi Bali sajeroning ngrajegang miwah nyingkilang basa, aksara miwah sastra Bali. Hitung bersama, tiga, dua, satu, lomba kakawitin. Basa Bali gelah padidi, ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu minjem bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Hey! Yo, yo, ayo rame-rame milu minjem bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Woo, woo! Nomor 11. Bahasa sareng gendinge sampun sayang. Nah, piteket-piteket wara-wara ring sajeroning sastra nika jagi pagamen antuk alit-alit sareng sami. Basa Bali gelah padidi, ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, basa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan basa Bali. Hey! Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja bulan basa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan basa Bali. Woo, woo! Om Swastiastu, ring rahina puniki, titiang saking Dinas Kebudayaan Provinsi Bali nglanturang indik pali-pali acara Bulan Bahasa puniki, ring rahina pinanggal 14 niki titiang wénten ring Kabupaten Bangli. Wantah prasida ngucapang suksmaning manah majeng ring dané-dané panyuluh sareng sinami, majeng ring Dinas Kebudayaan sampun prasida, artinya mawantu duén-duén désa adat riki mangda prasida jenar antuka majeng ring alit-alit. Konservasi saha ngwacén lontar sané wénten iriki, ring sumbernyané ring Pura Kasogatan Gua Raja Manggala, kéto. Malih pisan suksmaning manah aturang titiang niki majeng ring Bapak Ibu saking Dinas Kebudayaan, punika taler saking Bapak Ibu Penyuluh Basa Bali. Yowana-yowana sareng sami, pemuda-pemuda sami, sajebag jagat Bali, ngiring lestariang lontar-lontar dué sané wénten ring sajebag jagat Bali. Industri kreatif, wantah silih tunggil cihna panglimbak jagat. Kabudayaan patut kaupapira tur kalimbakang antuk ngawigunayang teknologi. Inggih puniki sané janten kasenengin olih para yowana. Manusia adalah alam itu sendiri. Manusia harus seirama dengan alam. Hidup yang menghidupi, urip yang menguripi. Hidup harus menghormati alam. Alam ibarat orang tua. Oleh karena itu, hidup harus mengasihi alam. Aksara dan sastra Bali itu adalah unsur yang paling penting, utama membentuk budaya Bali. Harus rajin diadakan lomba berbahasa daerah. Harus, bulan bahasa ini suatu event yang, wah, keren, keren. Tepuk tangan lagi. Niki lomba anggé peplajahan mangda nincap malih ring sastra budaya Bali lan aksara niki. Niki pun genah anggé mlajah iraga mabasa Bali mangda tincap malih, pang ten punah nika basa Bali puniki. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang. Ring limbak karya puniki, titiang matur suksma ping banget majeng ring pemerintah Provinsi Bali, sawiréh sampun nyelenggarayang wimbakara nyurat lontar ring tingkat SMP puniki. Tiang harap ring kedepannya puniki Bulan Bahasa Bali tetap kalaksanayang lan semakin maju. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja Bulan Bahasa Bali. Titiang ngaturang suksema majeng ring pemerintah Provinsi Bali sane sampun nyelenggarayang wimbakara wiwada ring rahinane mangkin. Dumugi napi sane prasida kaaptiang, prasida kaanggen pabuate antuk nglestariang sastra, basa miwah aksara sane wenten ring Bali. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja Bulan Bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Bahasa Bali. Hey! Ring wacén lontar puniki sampun becik pisan. Majeng ring semeton ring yowana sami, ngiring sareng-sareng ngrajegang saha nglestariang warisan sastra miwah basa ring Bali. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja Bulan Bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Bahasa Bali. Hey! Titiang nyarengin wimbakara nyurat aksara ring kertas. Titiang liang pesan, krana titiang ngidang nglestariang budaya Bali. Tiang harap wimbakara niki bisa berlangsung hingga tahun-tahun selanjutnya. Suksma. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu Bali mangda setata nglanturang malih parikrama pacentokan wimbakara masatua Bali, mangdane para ibu-ibu prasida ngatuturang napi satua-satua sane sampun lestari ring Bali, mangda uningayangina sareng alit-alite sane cen dados tauladan, sane cen nenten dados tauladan kenten. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja Bulan Bahasa. Indik para yowana puniki, titiang nunas mangdane nenten kimud ngangge basa Bali. Duaning mangkin niki madaging sesuduk maparikrama, tuntunan luih budi, naler tutur kadiatmikan sane prasida kaanggen, napi wastane, gegamelan ring sajeroning kauripan iraga. Basa Bali gelah padidi. Ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah. Yo, yo, ayo rame-rame milu tinja Bulan Bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan Bulan Bahasa Bali. Hey! Nenten wenten. pacang ngwangun jagat Bali puniki. Silih tunggil merupakan salah satu sané ngwangun taksu jagat Bali. Yang membangun taksunya jagat Bali adalah bahasa Bali salah satunya. Basa Bali gelah padidi, ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa Bali. Yeah, yeah. Yo, yo, ayo rame-rame miluin bulan bahasa Bali. Yo, yo, ayo bareng-bareng meriahkan bulan bahasa Bali. Hey! Punika icihna iraga dados para yowana sampun nglestariang lan ngamargiang budaya lan tradisi Bali sané sampun kasobiahang ring bulan bahasa sané kaping pitu puniki. Singa nak sing taén orang ibané raja. Kéwala beburon ané lén, ané ngorang singa to raja. Pinaka silih tunggil nyalaran pamargi nglestariang, ngwerdiang sastra bahasa Bali, kénten nggih. Ring sajeroning pamargi Bulan Bahasa Bali kaping pitu warsa 2025 puniki, sampun becik pisan, makuéh wénten pamargi indik wimbakara-wimbakara sampun kamargiang, taler wénten lokakarya, taler makasami pamargi utawi acara-acara ring sajeroning pamargi wimbakara utawi kegiatan-kegiatan ring sajeroning Bulan Bahasa Bali kaping pitu niki becik pisan anggén nglestariang, ngwerdiang bahasa taler sastra Bali. Menawi punika ring warsa-warsa salanturipun mangda tetep kamargiang Bulan Bahasa Bali sakadi puniki. Ajak makejang lestariang bahasa Bali. Basa Bali gelah padidi, ayo bareng-bareng ajak makejang lestariang bahasa. Sebelumnya titiang nunas suksma sampun ngrauhin ring acara Widya Tunda niki, seminar berkaitan dengan bedah lontar. Titiang matur suksma pisan majeng ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, utamanyané sampun ngamargiang Bulan Bahasa Bali. Ring Bulan Bahasa Bali sampun kamargiang indik wimbakara, indik widya tula, seminar, sané tetujonyané menambah minat ring kramané antuk nglestariang sastra-sastra Bali, menambah minat masyarakat kawéntenan sastra Bali, kadi punika. Om Swastiastu. Malarapan antuk manah subagia, titiang keluarga I Ketut Sudibya ngaturang parama suksma majeng ring Bapak Gubernur Bali, pinaka murdaning jagat Bali, duaning sangkaning pikamkam dané, Pemerintah Provinsi Bali, malarapan Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, prasida malih mapangayah ngapupira lontar pinaka tetamian lelangit ring sajabag Bali antuk ngamargiang utsawa konservasi lontar paletan pamargi Bulan Bahasa Bali kaping pitu warsa 2025. Dumugi sangkaning pamargi puniki, pusaka lontar druén krama Bali sida kalestariang. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Malarapan antuk manah subagia lan rahayu, titiang Jero Mangku Wayan Yasa, pinaka Jero Mangku Jan Banggul Ida ring Pura Dalem Puaji, ngaturaken parama suksma majeng ring Bapak Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, pinaka murdaning jagat Bali, Duaning sangkaning pikangkam dané, Pemerintah Provinsi Bali prasida malih mapangayah ngupapira lontar pinaka tetamian lelangit ring sajebag jagat Bali antuk ngamargiang utsawa konservasi lontar sané mapaiketan ring pamargi Bulan Bahasa Bali kaping pitu, warsa 2025. Dumugi sangkaning pamargi puniki, lontar drué krama Bali sané sida kalestariang. Om Santi, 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 Om.